Ia, faatalofa atu ma faafeiloai atu i le agaga fiafia i lenei vaega o le tatou polokalame ma lenei aso. Ia, malo faafetai lau Afioga Liatau. Ua faatalofa i le faasausauga a Samoa i lenei afiafi. Samoa i tafa e fia o le lalolagi. Ia, faatalofa atu ma faatalofa atu i paia faale-Talalelei, paia faale-Malo, ia paia faale-aganuu. Malo le soifua ma lagima i lenei itula afiafi. Malo. Le Atua maua foi lenei laolao e faatasi mai foi i le polokalame. Ia, te manatu foi ua loa foi aso ua tele mafuta. Talu mai lava le faiga palota. Ia, faafetai i le Atua o lea ua maua lenei avanoa e faasoa ai foi aua foi le faafofogaaga a le tatou atunuu, tatou tapuai aua ia le faia foi le tatou faigamalo. Ia, malo le soifua. Malo, malo le soifua i lau Afioga i le Minisita. Ia, ua ou nofo nei ma matau le, ia le tele o tiute tauave a lau Afioga i le Minisita. E pei e foliga mai e ui lava ina tele ae e koneti faatasi uma lava ma soo faatasi uma ia ou tiute laia i lau galue ai, e i ai ni faafitauli o sootaga ia pe o sili atu ona faigofie. Aua o lau Afioga foi sa e te tulai mai i se tasi na paionia le turisi, aua o le isi tourism lena le isi vaega foi o lau galuega. Ae o lau background faapisinisi ma au portfolios ia ua i ai po o au tiute faale-Malo, e foliga mai e tatau ona e fiafia ua e maua se avanoa e faalauteleina ai le atamai ma le experience lea ia oe po o se atamai foi ua na e soifua mai ma oe i totonu o le aiga. Ia, faafetai. Ia, faamalo foi le faafofoga mai foi le paia o le atunuu. Ia, saolele lava lau Afioga Liakaua. Ia, e foi lava le viiga i le Atua. Faafetai foi i le Atua i filifiliga a le Afioga i le Palemia, le musumusuga. Ia, ua tofia foi le faatauvaa i le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa. Ia foi lea o Turisi ia ma le tatou vaega o le ACC. Ia, e toe foi lava si ou koma atu lau Afioga Liakaua ma le faafofogaaga a Samoa i si ou tina. Ia. Ia, tulaga foi ia tau le Suluimalifa ma le taumafai mai foi i le pisinisi i le ala i le tourism. Pei o le olaga atoa o lou tina faigaluega o le Tourism. O le tourism sector a Samoa. Ia, o le mitamitaga foi lena o lou faatauvaa i lenei taimi, ia ua maua se avanoa e faaauau ai le tautua si ou tina na fai mo le atunuu. Ia, e tele foi si ou saoga i ai i le taumafaiga mo le pisinisi. Ia, na e silafia lau Afioga Liakau, ia, o le matou foi aiga, ia, o tau pisinisi lava. Ia, atonu o le avanoa lea ua tuu mai e le Afioga i le Palemia, ia, o le a foi se faatauvaa o i ai, ia, ae aoga mo le atunuu. Ia, pei ona taua, ia, e sootai uma lava, pisinisi, o le leipa, alamanuia, ia, o le tourism. O le gaugauga a le faigamalo, o isi lea Matagaluega e maua ai tupe maua a le atunuu. O Matagaluega ia o maua ai foi seleni fesoasoani i le tatou tamaoaiga aemaise lava ia Tala o le Tupe a lea tausaga ma lea tausaga. E silafia foi le vaega i le pulega faavaitaimi, ia o lea e i lalo o le Matagaluega o Leipa lea ou te vaaia i le taimi nei. Ia ona auaunaga ma lea i lenei taimi. Ia faafetai i le Atua o aumai pea le malosi e tau amata ai le galuega. I lou tulai mai faatasi, ta talanoa pea aua i nai vaega ia ta te le i oo i tua, i lou tulai mai ma avea oe ma Minisita, o le a se vaega sili ona luitau i lou tulaga faa-Minisita e le vaai ai tagata? O le luitau tele lava o le tapuaiga a le atunuu, ia ma le expectation a le atunuu i ana taitai. E le faigofie galuega a Liakau i lau lava tulai mai, ae o le ala faigofie o le faamoemoe i le Alii. Ia a o le galuega, ia e le faigofie. Ia ae pei foi ona taua, faafetai ua tuu mai ia i Matagaluega, ia e i ai sina malamalama laitiiti i Matagaluega o lo o tautua i lenei taimi. Ia a o le galuega ia, o lou lava olaga e tau uma atu Liakaua, o lau dream lea na i ai, ou te oo i le Palemene. Na ou aoga mai lava ou sau i le Kolisi, na i ai lava lou manatu ou te oo lava i le Palemene. Leaga o lou olaga le tautua. O lou lava olaga mai lava i lou laitiiti ae fesili foi i le matou nuu i Afega ma matou aiga, o lou lava olaga ia o le tautua. Ia, o lau vaga, o lau faakaloga vaga sa i ai, faafetai i le Atua i lou faataunuuina. Ia pau le taimi nei, ia o le faatino o le galuega ma faamaoni i le galuega ua tofia ai e le Afioga i le Palemia aemaise le tatou atunuu. Malo. Se taimi ka faalauteleina nisi o galuega o lo o aafia ai. Ae se i ta asiasi muamua lava, lea ua 3 vaiaso, masalo po ua savali nei i le 5 vaiaso talu ona aveese ma Samoa, ae sa e malaga muamua i Geneva i se fonotaga foi a le WIPO. Fai sina au tala Fata i le taua o lea fono ma le... A o le mea e vaai atu o ai na fai ma sui o le Pasefika atoa i le fono lea pe a, i lau matau atu. Ia, faafetai, o le... Ia, saolele lava le saunoaga. Sa ou amata lau fonotaga na ou alu ese mai le aso 3 o Iulai, ia mo le faamoemoe le Switzerland Geneva. O le WIPO o le World Intellectual Property Organization. Ia, o le faalapotopotoga lea, o lea foi i lalo o le Matagaluega o Leipa a tatou, i lalo o lou vaavaaiga. Ia, faafetai i le Atua ua ou oo i le fonotaga lea. O le fono muamua lenei, o le fonotaga lea i Geneva i tausaga uma lava. E malaga ai le Minisita ma lana Pule Sili o le Matagaluega, ia ma nisi foi o le Ofisa o le Matagaluega o le MCIL. O lau matau ai i le Ataua, e tele se aoga o le faalapotopotoga lea i le atunuu. Tele o le WIPO lava ia intellectual property, o mea e puipuia ai tatou measina. Ia. Puipuia ai measina a le atunuu. O le kakau, ia o le kakau, ia po o le malu, o pe faatuga faa-Samoa i pesepesega, o tatou laei, o le elei ma o traditional knowledge, traditional cultural expressions, o mea uma ia e puipuia i lalo o le faalapotopotoga lea. E oo lava i tatou, se i tulou lava i tatou laau ia e fai ai vailaau, e afai e te i ua pei e fai ai fualaau mea na, e maua ai le tupe a le atunuu. E oo foi la i tele o tatou fofo ia faa-Samoa, aua e i ai le fonotaga a le matou WIPO sa fai i le, lea sa taua i lau lauga i Geneva, sa fai i ia December. Sa auai la ia nai tina se toatolu, taulasea, ia ma sui o le ofisa o le latou. Ia sa i ai le fonotaga lea, pei o isi na measina a le atunuu ma isi naunautaiga a le tatou Matagaluega, ia puipuia, ia puipuia mai ia tulaga ia e tau lava ia Samoa ia. E tele le tatou seleni e maua ai lau Afioga Leiataua. Lea na ou oo nei i o, sa ma talanoa ma le Afioga, faafetai foi i le Afioga i le Amepasa, le Afioga ia Toleafoa Leanela sa ma feagai foi i le fono. Ia sa ou talosaga i ai, e aumai se tino o tupe na maua mai Samoa i nisi i tausaga ia ua tea ma e oo mai i le taimi lenei i le faalapotopotoga lea, matua tele lava. O lea e tapena ai lau lipoti mo le faigamalo. Ia o le fiafiaga lena e i ai, ia lea ua, o tausaga uma lava e fai le fono. Tausaga fou foi la lea ua i ai lau talosaga sa ave i le Director General o le Singapore, Director General o le WIPO, ia lea ua talosaga ai pe afio atu i Samoa, o lea e talimalo tatou i Faauluuluga uma o le Pasefika i le Intellectual Property Officers a le Pasefika atoa. Ia lea ua talosaga i le Afioga i le Director General, ia afio e talimalo ai tatou. Ia atonu e tele foi le isi aoga mo aua e le i oo mai lava i le Pasefika ia le Afioga i le Director General. E faafefea ona maua tatou tupe i le mea lea? Aua ou te vaai atu o le puipuiga o foi o meatotino a le tatou atunuu po o measina foi lea e taua. E i ai la le tatau ma mea faapena, aua o le isi mea foi ou te matau atu ua toeitiiti lava tata, ua i ai atunuu ua vaai atu ua tata le tatou tatau. E moni lava e eseese designs pe ua o le aikia. Fai sau saunoaga, e faafefea ona maua tatou tupe i intellectual properties lea e taumafai tatou e puipui? Ia, ua i ai lava ia tatou system o le Matagaluega. Ua i ai lava ia tuutuuga o le Matagaluega ma le Faalapotopotoga ma e e faaaoga ia ituaiga measina ia a le tatou atunuu. O la ua i ai lava faamaumauga i le taimi nei. Ia, so o se taimi lava e pei o tifaga ia e te silasila i ai, ia tulaga uma faapena. E oo foi i fatuga i tatou pese ia ma tulaga uma faapena. Ia, o la ua i ai faamaumauga e pick up uma lava e le Faalapotopotoga, faapena foi le tatou Matagaluega. Malo. O le a la se lumanai o tatou i mea ia, e faatupulia po o le mea la ua tele, o le a se vaaiga talu mai tausaga ua tea o faatupulia le vaega lea mo tatou Samoa, aua o lea e te vaai atu lea na e represent ina le Pasefika atoa, ae tatalanoa pea taua ia i le part a Samoa. O alualu i luma Samoa i le vaega lea a tatou lea e taumafai e puipuia aikia ma measina a Samoa. Ia, faafetai. O la ua i ai, o le naunauga lena a le Matagaluega, ia faatupulia ia le, ia ma faamaua pea le tomai i le tatou ofisa. O le tulaga foi lea o le tatau ma le malu o tamaitai, o lea ua i ai le, o le poloketi lena o lea ua tapena i ai le Matagaluega. Atonu e foi atu loa i Samoa, ia faatalanoa loa ma le Malofie Association a Samoa, ia ma le tulaga foi i le au tatatau. O le taimi nei, o lea e le i oo tatou i le tulaga e tatau lava ona faamautu uma tulaga ia, atonu e foi atu loa le malaga i Samoa, ia o le a ta alu atu ma feiloaiga ma latou foi e pei foi o i le asosi lea Malofie. O la foi e le o le taimi nei, o la ua i ai le poloketi e mafai ai ona tatou faia loa le mea lea ia faatupulia ai le faamoemoe i le puipuiga o tatou measina nei. A la ua i ai le poloketi e fund e aumai, e faatalanoa lea matou Matagaluega ma le, ia ma le Malofie Association. Na maea lau fono i Geneva e malaga mai nei i Niu Sila lau Afioga Minisita. O te vaai atu o fuafuaga uma lava ma faataatiaga o le polokalama sa totogi uma e Niu Sila ia faatupe uma e Niu Sila fuafuaga ia. O lea na ou vaai atu na lua feiloai ma le Afioga foi i le Sui Palemia o Niu Sila e Vavasa manaia foi Winston Peters i le aso Gafua lea na tea nei. Fai sau saunoaga i le lua feiloaiga. Ia, faafetai. Ou te maua foi o le faamoemoega sa i ai o le fonotaga o le, lea e tau o le FIT Partnership, po o le Future Investment and Trade. Sa valaaulia ai la faapitoa ia tatou Samoa ma Fiti. Ia lea na ou auai mai au o le tatou fai ma sui o Samoa, ia ma le Minisita Fiti Honourable Tekota. O le faamoemoe o le e 16 atunuu, o le partnership lea a Niu Sila ma atunuu ia e 16, o ia o le naunauga lava e faafaigofie o fefaatauaiga, fefaatauaiga o le tatou region i inei. O le valaaulia la sa valaaulia ai ia mau ma le Afioga i le Minisita Fiti ia faatalanoa pe fia join ai Samoa i le group la ua i ai i le taimi lenei, 16 atunuu. Ia lea la se i tapena mai se lipoti e ave i le tatou Afioga i le Palemia ma le Kapeneta. Ia a o lau matau e manaia le faamoemoe. Faamoemoe lava ia e le o se faalapotopotoga e pei e compete ma le WTO. Leai o le faalapotopotoga lava ia e faafaigofie o fefaatauaiga lava ia a tatou lava ia, aua o la ua join mai Singapore, Switzerland, o Korea, ia ma isi atunuu o le faaitu nei, Malaysia ma Indonesia. Ia o naunauga na lea na mananao i ai, ia o le valaaulia foi lena mai le Afioga i le Vavasa Manaia, Honourable Winston Peters, ia o le faatalanoaina lava o le faamoemoe lea mo tatou. O se mea fou le mea lea po o se mea o lea faatoa ua leva ona i ai, po o se mea o lea faatoa tau amata lea e i ai le 16 atunuu i ai. O lea faatoa lua tausaga, o le fono lona lua lenei. Oh, ia, O le tausaga lea na tea faatoa amata ai. Tusa o le fono lona lua la lenei ua valaaulia mai tatou e Niu Sila as a observer. E te omai tatou te observe ma vaavaai pe tatou te fia join. Ia, o le faamoemoega lava lena ia faafaigofie ai fefaatauaiga i le va lava o tatou ia itulagi. Afai la e faafaigofie, o le a le auala, o le a le uiga o lena mea faafaigofie? E leai ni tiute po o ni, o a ituaiga auala e faafaigofie, e faafefea ona faafaigofie ai tatou vaega ia ua lea e taumafai e fai? Ia, o tulaga na e faafaigofie ai ia, ma o tiute e maaleale tele le tulaga lea. Ia, e le, o le isi vaega lena e talatalanoa i ai, ia o freight, tau o freight, o tau o vaa, ia o tulaga uma faapena lea e vaavaai i ai le faalapotopotoga ia o atunuu ia e 16. tofia ni Pasefika o i totonu, nuu o le Pasefika o lea e te vaai atu o lea e tele ina faalau mai ia nuu ia mamao atu a faapefea le tatou Pasefika, tatou ma Lavea, Toga ma Fiti. Ia pei ona o maua ma Fiti lea, o tatou ma Fiti lea na valaaulia mai nei e amata ai. Ok. So o le taimi muamua la lea. O se mea lelei la i lau silasila? Ia, o le manaia, e aoga mo tatou. Ia pei ona ou fai atu, ia se i ave pea le se lipoti i le tatou Kapeneta pe pe talia pe leai. Ae ae a tupu mea ia, o a ituaiga products ia tatou te tilotilo i ai tatou te benefit mai i le mea lea? Ia ua o export foi a tatou la i ai i le taimi lenei. Ia o le tele lava o i Niu Sila ma Ausetalia. O le vaaiga foi lena lea e i ai i le faamoemoe mo le tatou atunuu, ia faafaigofie auala e faataugofie ia feaveaiga o tatou ma, ia aemaise lava i Niu Sila ma Ausetalia, ia ma i Singapore. Malo. Na uma le lua feiloaiga ma le Sui Palemia o Niu Sila i le Aso Gafua, ae Aso Lua ua vaai atu ua lua fono ma ma le Minisita o ia, ia, ia Todd McClay. Fai sina saunoaga po o le a le taua o le lua fonotaga lea? Ia, o le tulaga lava lea e tasi, pei o le o le afioga ia Honourable Todd McClay o le o le Minisita lea Investment ma Trade Investment a Niu Sila. Ia o le faatatalanoaga lava i le mataupu lea e amata le fono tele i le aso le Aso Faraile. Faamalamalama atili mai le tulaga lea i le i le partnership fou lea a Niu Sila ma atunuu ia e 16. Ae i totonu o talanoaga ia, o i ai foi ma ni talanoaga faapitoa mo tatou lava ia, tatou va Niu Sila ma Samoa. Ia, na o mea lava tau trade ma, ma investment sa fai ai matou feiloaiga. Ia silafia foi le afioga ia Vavasa Manaia, ia, o le Foreign Affairs lea i lalo o le afioga i le Palemia. Ia pei o le mea sa le oo tele sau talanoa i le tulaga lea Foreign Affairs, na o mea lava tau feaveaiga lea na matou feiloai ai. Ia, fai sau tala aua leaga o le tele o le vevesi lea na vaai atu ua vevesi mai Samoa faapea ua sau le Palemia ua tau ua tau faalavelave i lau faigamalaga. A o lea ou te vaai atu na ese lava taimi na lua fono ai, na fono ai, ese taimi sa sa faatasi ai foi la tusa foi ma le faamoemoega a le Minisita a le Palemia latou ia. E le i feteenaiga ia lua schedule ma lua fuafuaga ma le Palemia i le taimi na i ai nei, aemaise lava fono faale-Malo. Ia, faafetai i lau Afioga lea tau o faafofogaaga mai o Samoa ma foi Samoa i tafaifia lalolagi. O le isi naunauga na ou fia oo mai i luga o le polokalame. Ua tele foi tala ua tau faasese i le tulaga i le ma oo mai ma le Afioga i le Palemia i le faamoemoe. O le ma malaga lea ma le Afioga i le Palemia ua leva ona sa tapena mai lava i Ianuari. Ianuari, Fepuari, ia, e silafia lau Afioga lea taua, ia, ia lea ua oo mai lenei taimi, faafetai i le Atua ua maua le avanoa. Ae sa oo atu lava ia nai kamupani na oo atu i Apia i Samoa ia le Mr Apple. Valaaulia maua, ma te omai ia Ianuari po o Fepuari. Ia oo foi le kamupani o le Phone Hill, o le mea lava e tasi. Ia o le talosaga sa fai ai, ia o le taimi avanoa ai o atu loa. O lea la ua maua tonu lava le avanoa i le taimi lenei, o lea ua i ai fonotaga e fai nei, ia, o lea ua fai loa le tonu, ma aumai loa ma faatea atu ai loa ma tatou galuega ia. O tatou asiasiga ia, ua leva ona due. O le, o le, o le naunauga foi lena i nai kamupani na oo atu ai foi, ia aemaise foi le tatou faigamalo fou, ia ou te iloa ua fai sina leva e le toe omai se Minisita e fai sana asiasiga i inei i le, ia aemaise le Palemia i inei i Niu Sila ma Ausetalia. Ia, o le naunauga lena sa i ai, lea la ua faatino, ua tele se aoga o le ma oo mai ma le Afioga i le Palemia i le faamoemoe o le vaiaso atoa lenei na taamilo ai, e le gata i inei i le North Island a o lalo foi i Blenheim. O se mea sili ona manaia le matamata atu ma le vaai atu foi i le polokalame a oulua ma le Palemia ona ua maua se avanoa tou te feiloai ai, e le gata i community Samoa ma ma le au falefaigaluega lea e faigaluega ai tatou tagata, a o tou feiloaiga foi ma ma le foi lenei ma i latou sa o galue faavaitaimi. Se i fai sina faamatalaga i vaega ia e tolu, o falefaigaluega ma sa tou feiloai, o sui o le Malo o Niu Sila, aemaise i latou o lo o faigaluega faavaitaimi i Niu Sila. O le a se vaaiga ma se ma se mea aoga ma se mea ua e toe foi ma oe e tatau ona faaleleia o vaega nei sa lua faasese ma le Palemia, aemaise lava lau Afioga? O le faafetai, o le naunautaiga, le naunautaiga lena sa i ai i le Afioga i le Palemia. O le tausaga fou lea tau e atoa le 20 tausaga o le polokalame. 20 years talu ona fai le polokalame a tatou ma Niu Sila. Ae o Ausetalia po o 16 pe 15 tausaga. Ua tatau ona i ai ni suiga. Ua tatau ona i ai ni suiga i le polokalame talu mai na faavae mai le 20 tausaga. Ia o le aoga la lena o le maua ma le Afioga i le Palemia, ia e ese lava imeli ma tulaga faapena, ae lelei le vaai tino i ai ma talanoa foi i tatou nei kamupani foi o lo o faafaigaluega ia alo ma fanau a le atunuu. Ia o le tulaga lava ia i le va o le Malo, ia lea sa matou feiloai foi ma o le talosaga foi lena sa ave i ai. Ua tatau ona toe evaluate atoa le polokalame, ia ma tatou vaai foi tatou i le tulaga i mea e manuia ai Samoa ma mea e manuia foi Niu Sila. Ia aua o tuutuuga ia sa i ai, ua atoa le 20 tausaga. A o le vaai foi i ai i le polokalame, ua tele le suiga mai le amataga. Ia tulaga foi i apitaga ma tausiga foi a alo ma fanau, ia ua tele foi le suiga. Ua lelei ia, aua sa fesiligia pea ia alo ma fanau e le gata i Hawke's Bay, a o lo foi i South Island i Blenheim ma Nelson. Ia o le fesili lea na tuusa i ai, po o lelei le tausiga o latou, lelei mea e nonofo ai. Ia, ua tautino mai la e lelei. Ia na alu foi matou asiasiga. Ia po o le tulaga lena sa naunau lava e oo mai ai, ia, aua e ese lava le tatou nofo Samoa ma vili mai ma imeli mai ma tusitusi mai, ia lelei lava le vaai tino i ai, ia lea ua, o le a oo foi i Samoa e tapena ma po o a nisi suiga lelei aua le agai i luma o le polokalame i le isi 20 tausaga. Manaia tele. 20 tausaga, 20 tausaga talu tatou faiga le polokalame lenei. E le i i ai ni suiga tetele ua matauina, vagana ai le, ia ua tele ia faatupulaia le toatele e omai, aemaise foi le faatupulaina o falefaigaluega. Ae i lau silasila, e i ai ni suiga e tatau ona fai, e te le tau saunoa mai ni suiga ia, ae i lau silasila i lou luga i lalo ma lau maimoa, lea o le a e foi nei i Samoa, e i ai ni suiga e tatau ona fai e faalelei ai le vaega lea? O le a le ituaiga suiga lea? Ni suiga o la e te, ua e note ina, e te le taua mai po o a ni suiga, a ni suiga ua e note ina, e te alu ae i le Kapeneta mo le faaleleia atili o le galuega lea pe afai ua 20 tausaga ua tatau ona i ai nisi mea e sili atu ona lelei mo faaleleia o tatou va ia o tagata faigaluega ma Niu Sila ma falefaigaluega foi. Ia, o le pei ona ou fai atu, o si ona aumai ma te vaavaai po o lelei. O le maua vaai i le taimi lenei, ia ua tele ina lelei ia tulaga uma, apitaga ma e i ai lava suiga faava o le Malo lava ia ma kamupani, ia o tulaga na lea la ma e tapenapena i ai ma pe i ai ni suiga e toe ono fai pe leai. I le tulaga foi o le numera o tatou alo ma fanau ia e omai i inei e faigaluega ai, aua o le taimi nei ua 3,000 ma ona tupu. Ia le vaai a le faigamalo pe toe sii i luga pe toe tuu i lalo. Ia o ituaiga uma na, tulaga uma na lea o le a talatalanoa i ai. E oo foi la i le faiga o visa ma tulaga faapena, ia po o lelei lava le visa lea e faaaoga pe i ai se isi suiga e tatau ona toe fai i le tatou galuega. O ia foi naunautaiga o le faigamalo ia ia manuia ai foi tatou tagata ma tatou i le polokalame. Ua ou iloa ua tele se manuia o Niu Sila i le polokalame lea. Ua tau i ai se finagalo foi lele o le Malo mo tagata faigaluega lelei ina ia okomeki ona qualify i lalo o le quota mo i latou ia e faigaluega tumau ma nofo mau i Niu Sila pe afai ua i ai se finagalo o le falefaigaluega ua lelei tele tagata ia ma maua se latou nofo mau, pepa faigaluega nofo mau ai. Ua oo i ai le finagalo o le Malo i ia ituaiga fuafuaga. O le polokalame lava lea e tatau ona faatino pei o le faaupuga foi o le seasonal worker. O le naunautaiga o le tatou Malo, ia toe foi atu. E le gata foi ina omai i inei e galulue e maua ni manuia, a ia toe foi foi e fesoasoani foi i le atunuu. O le visa lava ia lea e faaaoga i le taimi lenei is a limited purpose visa. Ua saga le sau lava faavaitaimi 7 masina e toe foi atu, sau 5 masina e toe foi atu. E le i ai se suiga mea e mafai ona sau ma e nofo ai lava i Niu Sila, e leai. Ia pei o tulaga na, e ese foi lava le visa ia o le quota ia, ese le feagaiga lea na saini i le faamoemoe lea, o le RSE. O le a ta, faasolosolo pea aua leaga o au matagaluega, o au tiute ma au matagaluega ia ta te tau taamilomilo i le taimi lenei. O le turisi, o le lau Matagaluega o le Tourism ia po o tagata tafafao. Ou te vaai atu lea ua sui le foi lea le igoa lea o le teuila i le measina. O le vaega lea o le vaega a le Matagaluega po o le vaega o fea e sau ai le suiga lea? E sau mai lalo o tagata tafafao aua o taimi nei o le o taimi o taimi o le pei ma foi lea o le faalauiloaina o Samoa. E pei lava i lalo o lau Afioga le Matagaluega lea, ia le mataupu lea. Ia faafetai. O le tulaga lea i le tatou teuila, ia pei o le vaai foi a le faigamalo i le Afioga i le Palemia ma matou nei, i tatou toe foi i le tatou aganuu, i measina a le atunuu, tu ma aga o le atunuu. Pei o i tonu le vaiaso e tatau ai ona toe tatou toe foi e toe faataua ma faalauiloa ia tu ma aganuu faa-Samoa. Ia a o le tele lava o polokalame, ia o polokalame lava lea na i ai i totonu o le tatou teuila. O le tulaga lava ia i le polokalame, ia pei ona e silafia Leiataua ua 2 nei i le 3 tausaga pei ua e le o lelei lava se polokalame mo le tatou teuila. Ia o le naunauga lena e o faatasi le tatou teuila ia ma le sisigafua. Sisigafua, toe faamanatu le tatou sailigamalo a tuaa ma matua, faataua. Ia toe faataua foi le tulaga lea i tatou le vaiaso lea, e o atu ma aganuu faa-Samoa, le atunuu. Ia aemaise foi tatou turisi, aua o le isi lea alagatupe lelei a le atunuu i le taimi lenei, o le tatou turisi. Ia, e sui lava le igoa o Measina Festival, ia o le faamamafa lava ia i tatou i le tu ma aganuu, e gata i taaloga, ia o siva ma tulaga uma faapena. Faafefea le ia polokalame mo itumalo ina ia tulaga mai ia siitia ia le vaaiga a tatou ina ua sui le igoa mai le teuila. Ou te iloaina o measina ia tatou te agai i ai. A o se mea foi lele aua leaga o le taimi tonu lava lea e fia tafafao uma atu ai lava Samoa, e le gata i lena o palagi foi. O le a le faalauiloa lea o le a tatou faalauiloaina ai le festival lea o le measina ina ia sili atu ma mamafa atu i lo le teuila ina ia faatauaina e tagata le taimi lea. Ia ma le sauniga foi la a le Malo aua a tau loa le measina faapea loa, ia tatou o i Samoa, tatou o i Samoa leaga o le measina o le a tatou vaai po o a ni mea fou ma ni mea taua. O le tele o tatou ia e i inei i fafo e le i vaai i le tele o measina a Samoa. O le a se polokalame a le Malo e siitia i luga le tulaga ma lifi ai i luga le vaega lea o le teuila ina ua aveese le teuila ae faameasina, faameasina le festival lea. Ia, o tapenaga la ua i ai lau Afioga pei o tulaga uma lava ia, tulaga lava ia i le taga tatau, ia o taaloga ia faaleaganuu, toe faafoi mai le tatou kirikiti, o tugafautasi, ia o le pese ma mauluulu siva faaleaganuu. Ia o lea foi ua i ai le tapenaga mo le tatou National Beautification sa toe, o lea e fai le tauvaga, faamatagofieina o nuu ma alaalafaga aemaise itumalo. Lea sa amata mai i le taimi o le Sigafua, ia ae faaiu i le taimi lea o le tatou o le festival, Measina Festival. Lea la ua i ai le faatauvaga faamatagofie ma teu ai aai. Ia, o tulaga uma ia lea ua toe tapenapena i ai ia taumafa. Ia, o lea foi e i ai faafiafiaga e fai foi i afiafi taitasi i luma o le Maota o le Malo. Malo. I lou tulai mai o le Minisita o Turisi ma le Faalauiloa o Samoa, afai e i ai se mea, se auro po o se mea taua tele a Samoa o na e te silafia o le taimi lenei e tatau ai ona faailoa i le lalolagi e le i faia muamua, o le a se mea, o le a se mea e mafai ona e faapea, o le auro lenei ua leva ona ou nofo ma au, taimi lenei o au, ua ou manao le lalolagi e omai se i tilotilo la i le mataupu lea, le mea lea ua leva ona, o le a se auro i Samoa e mafai ona e taua i le lalolagi o atu i le taimi lea, o atu e silasila i ai ma le taimi lea e tulai mai ai. Faafetai. O le isi lea mea tele sa laga mai foi e le tele o afioga i sui usufono. Ia o lau foi o lau tagai foi i ai faa-Minisita, o tatou tulaga ia i talaaga o le atunuu. talaaga ia a le atunuu, e na foi e te silafia Leiataua o lea e faafofoga mai Samoa, tele, tele talaaga a le atunuu i le tele o itumalo, tele o nuu. Ia a o le taimi nei, e le o lelei le faalauiloaina. E le o lelei le faalauiloaina ma e le o lelei foi le tapenaga. Ia o lea foi ua amata ona alu asiasiga a le Matagaluega, o le isi lena vaega o le faalauiloa a le Tourism, ia, o tatou talatuu ia faaleaganuu. Ia e tofu uma lava itumalo lau Afioga Leiataua ma talatuu. Ia o le isi lena vaega e toe tapena i ai, ia faalauiloa foi Samoa, aua e le gata i papalagi, a o tatou lava tagata i fafo. Aemaise lava le tupulaga fou lea e i ai nei, o lo o alaala ma papaaao i atunuu i fafo. Ia e sao lelei lau saunoaga Leiataua. Ia ua tele foi o latou e le o malamalama i le tele o talatuu ia a le atunuu. Ia o lea foi ua tapena i ai le Matagaluega, atonu o le isi lea vaega e a faapea o lenei tausaga, ia o le tausaga lea ua mautu lelei ia vaega ia, ia ma toe faafoi lava le faafiafia foi o tatou tagata i matafaga ma tulaga na. O le isi lena vaega o lea e tapena i ai, tatou beach fales, ia o asiasiga sa alu talu ai nei, ia tele le galuega e fia fai. Toe faaleleia ia tulaga ia i nai aiga foi o lo o faia lea vaega o le tautua i le tatou Matagaluega ma le Tourism Sector. Ia ae tele se galuega e fia fai e toe faaleleia. O lea ou te tau matau atu lau Afioga i le Minisita i le $1.8 million foi lele lea sa totoe mai le paketi lea e faapea e tele lava itumalo e le o faaaogaina lea ua toe tuu atu le toe tatala atu le avanoa ia Tesema e faaaoga ai. E le o se taimi lenei e tatau ai ona tatou uunaia le paketi lea e faatino ai pe tauva ai itumalo e faalelei ai a latou mataaga ia po o sacred sites la e i totonu o Samoa. Fai faatauvaga foi lele ina ia... aua e tasi lenei vaega o le turisi e le gata ina maua ai tupe a le Malo, ae maua foi tupe a nuu ma itumalo, aemaise la le itu lea pe a faapea e alu atu le au tafao la e faatau ai niu ma ni tamai taumafa. Ia o tatou foi Apia e mafai lava ona totogi ia turisi ina ia taamilo ma make sure e soo itumalo, ae lelei le o atu ua uma ona tapena faalelei ma fai faalelei mai, aua o le taimi mulimuli na ou i ai po o le 3 tausaga talu ai na ou taamilo i Savaii, maumau lava nai isi nofoaga la toeitiiti lava leaga. Toeitiiti lava leaga ma faaleagaina, a o le taimi lenei ua tatau ai ona fai se fuafuaga i tatou poloketi nei e totoe ina ia faamatagofie ma avea o se nofoaga e maua ai tupe a nuu ma itumalo. O le a sau fuafuaga foi lele ina ia uunaia ai, aua o le turisi le mataupu a oe lea tatou te i ai. Ia faafetai. Ou te manatu foi o le faamoemoe lea e sao lelei lava. E sao lelei lava le saunoaga lea Kaua, ae o le avanoa lea i itumalo e talosaga i latou fono faavae. E talosaga i le fono faavae, e le mafai e le Matagaluega ona pule atu i le faasoaina o tamaoaiga foi i fono faavae i itumalo taitasi. I latou ia vaega pei ona e taua le $1.8 miliona. A o le naunauga lena lea e i ai, e tatau foi ona fesoasoani mai fono faavae i le tapenaga o tulaga ia, aua e sao lelei lava, ua matuai tele le isi, o le isi lea vaega o le tatou turisi ua tatau ona toe tapena lelei, tapena lelei tulaga ia i totonu o nuu ma afioaga i talatuu ma mataaga ia o la ua leva ona i ai, a o lona lave e le o lelei fana, e oo i auala e oo i ai e le o lelei foi. O tulaga uma na o lea e matau ma le, o lea e tapena i ai le tatou Pulega. I lau 5 tausaga lea e i ai nei lau Afioga Fata Minisita, a uma le 5 tausaga nei, o fea le product a Samoa e te manao ia lauiloa i le lalolagi? Se mea lava e tasi ina ia uma atu lou nofoaiga nei ua lauiloa i le lalolagi i faailoga i lalo o lau Matagaluega lea o le MCIL. O le tulaga lea i le tatou, na e te silafia le taua o i le Matagaluega lenei, o le isi lea Matagaluega e saili ai tupe mo le atunuu i le taimi lenei, e ala i investment fou. Ia o le tulaga e le mafai ona tatou faalagolago i le tatou tiute ma tatou lafoga aua le atinaeina o le atunuu. O lena foi e te silafia Leiataua, ia maua foi le fonotaga a le Palemene talu ai nei, ua toeitiiti lava uma atu itumalo 51 o talosaga i auala ma taligalu. Ia, o le naunauga foi lena lea e i ai. Ia e i ni investment aua ia le tatou atunuu e maua ai ni seleni aua ia atinae. Ia, ma le tulaga foi i tatou galuega ia faavaitaimi, e tatau lava ona tapenapena lelei. E le gata foi i le omai i Niu Sila, ia tatau foi ona lava nisi e totoe i Samoa e faia le tatou $2 miliona lea mo itumalo. O le faafitauli tele lava lea ou te matau atu lau Afioga i le Minisita i le vaega lea o mea tau pisinisi, o le faigata ona amataina o se pisinisi. E tele i latou e iloa fai pisinisi ae faigata ona amata ona pisinisi. O le a se vaaiga a lau Matagaluega i lea vaega? O le a se ituaiga auala e mafai ona tatou fesoasoani ai i latou ina ia faatupulia le tamaoaiga i Samoa ia latou e i ai le aitia ma le atamai ae faigata ona amata, faigata ona fai. O lau e i ai le vaega lea i lalo o lau vaavaaiga, le Samoa Business Hub. Samoa Business Hub lea ua pei la o tulaga ia i pisinisi laiti ia e tau atiae lea pei ona e saunoa ai. O la ua tuu i ina le isi vaega seleni a le Malo e fesoasoani ai i latou fia amata ni pisinisi fou. E fai foi aoaoga, e fai aoaoga ma fai foi seleni e mama tului, e mama tului e agai ai latou. Toatele la ia le atunuu ua agai i le vaega lea le polokalame lea a le Malo, lea ua siitia i luga i le $5 miliona i le tausaga. Ia, e tapena ai le tulaga la lea i pisinisi fou ia, ae fai foi aoaoga, e sao foi lau Afioga lea Tau. Ia aua e le faapea o tatou uma e iloa fai pisinisi. Ia a o la ua i ai tapenapenaga a le Matagaluega, ia e fesoasoani i lea faamoemoe mo e fia amata ni pisinisi fou.